Perdón Lucky por matar a Lumpy, yo sé que lo querías, solo déjame arreglar todo esto. Sniffles, ¿sabes qué? Jódete. Malditos hijos de puta, yo me vengaré, los espero dormidos, yo también siempre regreso. I always come back. Gracias Loki por revivirme. Loki, te regalaré mis Exotic Butters. No me lo tienes que agradecer. Haya XD, ¿se acuerdan de mí? Por favor ya dejen de atormentarme. No te preocupes, amigo, ya estarás mejor. Tienes razón, me siento mejor.